Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дико, және менің қасымда достар. Кім бар деп ойлайсыңдар? Әрине ол Митаяқ! Әрине, сәлем, достар! Қалайсыңдар, Митаяқ? Мына отырған бізді Митаяқ, Мико 5, Мырзын 5. Достар, мына жақта қараңдар, біз деген Мыстан кемпірдің несінде жүріп мынандай әлемінде өткен жолғы видеомызда көрген боларсыздар. Сол жақта осындай телепорт тұрған болатын, сол телепорттан өтіп кеттік. Мына қараңдар, мына қорқынышты түріше. Мына жақта, короче, скелет, ит және Хэллоуиннің асқабақтары, короче, бірдеңелер тұр. Ал бізге мына жаққа қарай кіру керек. Ана жақта асқабақ бар екен. Да, асқабақ жинауға болады. Так. Ит тоқылды. Мынау есік тоқылдатып жатырық, тоқылдатып жатырық. Аа! Как? Қайға түсіп жатырық? Не болып жатыр? Не болып жатыр? Соны айтам ғой, қақтасың. Шошып кеткенсің ғой. Слишком алыстан келді ғой, достар, көріндер ме? Қорқынышты жермен келе жатыр. Өткен жолғы Роблоксымыз қызық болды, иә, достар, сіздерге де ұнаған шығар деп ойлаймын. Тура соған ұқсайтын сияқты. Иә, Мико екеуміз бір-біріміздің қанымызды іштік ол жақта енді. Мынау скелеттерді қараңдар, ай бай. Оны грипп болса жесең өліп қаласың ғой, оның грипп өлесің ба? Джик десең. Ай бай. Кәдімгі қорқынышты ғой, мынаны қара. Разноцветный. О, жанырып жүрсе болады асқабақтай. Е, прикин, факел сияқты. Қызық, ә? Айна қойттан түстік қой. Не үшін аяққа шығып отырсың? Әшейін шығып көріп жатырмын ғой мен. Лабиринтке керек екен мынау. Мына жақта адамдар кетіп бара жатыр, соның артымен. Мына жақта біреу кетіп бара жатыр, соның артымен барсам, бұл вообще таппай жүр екен. Ой, мен осының артынан жүрсем. Чмо екенін вообще білмейді екен ғой. Мына жақта бір бәлелер құлап жатыр. Мә, немене ма бітпейтін? Қызыл көз ауыр. О, таптым, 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 таптым. Алақай. Мен жақта свет жанып тұр, Мико десең. Мына жақта бір мыстан кемпір жүгіріп жүр. Мені тап, мені тап, мені тап, мені тапсаң табасың. Тупик, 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 тупик құрсын. Қақтайын. Қақтасың, бір кел. Адам көп тұрған жоқсың бағасың да? Жоқ. Мыналар ана жаққа барып көрдім. Кел бері кел. Мына жаққа кел. Жүрсің өзі. Так, ойбай, мынау кесетін ары бер. А! Ровно кесетін үстінен жүріп қалайын деген сол. Таймингпен. А! Шошып кетіп жатырмын, е ма. Шошисың? Но? Шошиды екенсің, шошиды екенсің. Но, асқабақ. О, наконец-то қолымыздағын тастадық. Ойбай, мынау немене қалай қалай? Ойбай, ойбай. О, насқа бағытын түрін қара. Ойбай. Не істеген мына сорлыға? Білмеймін, мынау бейшара не қиыншылық көрген білмеймін, достар. Әйтеуір кәдімгідей қиыншылық көріпті. Конкретно қиыншылық көріпті енді бейшара асқабақ не болса да. Ойбай, мына бұрынғы Роблокстардың атасы емес пе осындай домалаққа шығатын? Опа. Геморройный обл еще. Эй, мынау қалай шығады? А, үстіп па? А, бұл еще құлап кетсең жамандай. О, қиын осы бар ғой. Келдім мен, келдім, қош келдік. Есік ашқан жаман екен да. Төң келіп бір бәле істеп жатыр. Мико уақытта, Мико уақытта. Мико күтеміз, достар. Келе жатырмын, кеп қалдым. А, әні келе жатыр, Мико, әні келе жатыр. Давай, секір, мәләдес. Мына жақта палас кілем төсеп қойыпты, төлеп деп тұрмын ғой. Ойбай, ойбай, ойбай. Не деген кілемдер төселген? Кілем сияқты. Пицца, мицца. О, мынан қара. Алғы аттанды қалаш. Қылсамыз ай, кей төлсем, мән, мән де. Ей, о, намыстан кемпір оянып кетті. Ойбай. О, деп осыған жүгіріп баратсаң, ә? Ай, қашамай. Қарамайғансың ғой, тупит етіп қойғансың ғой. Жарайды, апау, қоя бер. Кетіп қалайын. Ана мен қуалап келе жатырмын, мен өте алмай келе жатырмын ұрсын. Әлі қуалап келе жатырмын. Мен әлі қолай деген ғой, достар. Ай. Митаяқ. Ұсталып қалдым. Слишком түрі қорқынышты екен. Ұсталып қалдым мен. Дормыз деген ғой. Так, қылышымызды алдық. Қылыштасамыз. Почти уже анау атамыз апамыз келе жатыр. Тез тез мынаны ашып тастауым керек. Мына жақта мықты заттар бар. Анау қанша болайды әлі?
Дагынса ой. Ай. Бітті. Балам айткен. Шо, наконец-то. Қызық екен науда, шо, ерекше Роблокстар шығып жатыр екен ғой. Күшті-күшті. Лайктарыңды басыңдар сол үшін. Я ешқайсына ұқсамайтын бір-біріне. Опа. Так, о, мына жақта асқабақ. Асқабақ қиынё. Так, о, Мик отыр ғой, мына жақта Мит аяқ. Кет, Мит аяқ. Мына жақта не істеу керек? Бүйтеміз, сосын мынаны қара, креслоны қара. Кресло мына воздушным шарике. Не істейді мынау? Басылды ма өзі мынау? Білмей, басылды ма, басылмады ма? Не істеу керек? Білмеймін ғой. А, мынаны қара, мынау жол істеп береді екен ғой бізге. Ес, екеусінде басу керек қой, екеусінде басу керек, короче. И, чутк, чутк. Мынаны бассақ, мыналар түседі екен. Өте тамаша, сен ананы бастың ба? Ой. Менің мұнан басқа. Оны мен басуым керек екен, короче. Қайда еді? Мен қайтып диваннан өтемін ба? Демен. Так, екіншісін басуға баратырық. Все, бәрі түсті. Қызық екен науда, неше түрлі қылып тастапты. Давай, о, асқабақ ине. Қанша асқабақ жинады, өз асқабақтарым сақты жиналып отыр. Мә, мен бақ не істеу керек? А, мына ха. Ай, не істеу керек? Ай, бір бәле болып отыр, не болып отыр, білмеймін. Бақ болады. Ай, мен де нормально болып отқан жоқпын, айтыр, мен де. Эй, нау, не? Что с ним не так? Сенді не ақтасын ба? От первого лица шысам нормально екен. Так, ой, ой бай. Қалай-қалай. Секіре саламыз олай. Не істеу керек? Не істеу керек? Бір түрлі ой, ма. Нау не? Нан бас деп қопта айтыр. Бұны несін басасын ау? Я что-то, что-то на миг... Ой, блин, хоть ну. Түсінбедім дымда. Не алдың? И чё? Білмеймін, дым түсініп атқан жоқ, мәзер басып шықтым. Дым пайда көрген жоқ басқаннан. Нау дәу, өй, қайтып түсіп кеткен соң ғой нан. Чё, емайы? Не? Іштеңе дымсыз. Қорқынышты ғой, не? No thanks. Так. No thanks. Эй, не істейміз? Jacks. А, мынаны қара. Мынаны аламыз. Үстеміз да құямыз мұны. А, анаған су құяды екенбіз ғой. Бәсе. Енді жапырағы түсті, сөйтіп. Мә, құрсын. Не істейміз бұл жапырақ бізге өтуге жол бере ма? Төбесінен аттап бұттай өтіп кетеміз ары қарай. Жапырағы қатты өсті көрінер ма, достар? Моментально өседі екен, ә? Қатты өсті, қатты өсіп кетті. Опа, тағы суара. О, бәсе, спасибо. Суғара береді екенбіз да, бірақ. Су ұмытып қалды ғой мен. Өсіп кетті родной. О, мен өзім бірге өсіп жатыр едім. Өсе алмай қалдым. Су ұмытып қалды. Қайтып көрді. Қалай бітіп қалады ол, бітпейді ол. Суық өткел бар десең. Нау, қалай өтесің, наяқтан өтеді екенбіз. Күшті, күшті, достар. Ааа! О, нормально, өттін. Алыстап барадым, ма, немене бәле? Жапырақпен бірге өсіп өткенсің ғой. Мен де жапырақпен бірге өсіп атым. Чотам. Ойбай, ойбай. Қайқа қарай өседі өз. О, арбуздар. Неше түрлі нәрселер шығады ғой мынақта. Кетті. Ай, арбузға тимеу керек екен. Атылып кетті арбуз. Арбуз мен бірге атылды ғой арбуз. Қызық, қызық, қызық. Қаза пісіп. Кетіп кетсең атылып кетейін деп тұрған арбуздар ғой примерно. Деп тұр. Қызық екен мыналар, вообще ойындар. Ұнап жатыр маған ше. Мынандай новый Роблокстар көрмегелі көп болған. Так, кә-кә-кә, лайктарымды басып арнаға тіркеліп отырсыңдар, достар, кім көріп отыр? Ө, кәшелә. Жақ, қыз, сөзінде, не істеу керек енді? Аааа.
Tağı da kınap gülür mü? Öy, Yeri deyin bol lan. jırap jürü degen Ne? sında. İşim pısıp gitti. Sol gu. Эх, Тез тез экинчи жүгүрүйтүн кнопкага кнопка. жетип алайын солго. Яктадым жокпу? Экинчи кнопка жок. Абман, абман года. Биринчи кнопка баскан не Аслама пайда өзү. болду ал? Ой сигирип өтсөң деп болот экен го. Немнеге басып келдик? Абман. Билмейм го. Өтүрк истеп койгон адиги. Өлүп калдык онун Иллюзия үстүнө. мына. Vay be aynı linyanı kara. Ойбай. Артымда келетсе. Келе жатырмын. А, зорго өтүп кеттик го. Ал линиядан кулаасаң кеттиң го да. Сого слишком жып жука калып кетти э, достор. А. Ойбай. Оп, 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 балегы өтүп атырмын. Куладым демеңиз. Тип кеттим лазерге. Лазер не? Чё за лазер? Жерде кызыл сызыкка. Астында сорпа пісіп жатыр. Сорпа емес, анау мұрын боқпа бір бөлек қой. Жалмауыз кемпірдің зелиясы ғой. Так, мыстан кемпірдің зелиясы пісіп жатыр. Мынаяққа асқабақты алдап қойып қойыпты. Хэллоуинде жүріп қой достар, короче. Мыстан кемпір мен Хэллоуинді атап өтіп жатырық. Ойба, не дейді? Шляпасын қараңдар. Неше түрлі нәрсе қойыпты, короче. Анау сурет бері қарай жақындайды екен, достар. Ну. Бите дегеніміз көрінер ме? Ауыз ашылып жүгіре ме? Не істейді анау сонда? Өлмейді. А! Уа! Қызарып кеткен кезде жүгіре. Қорқып кеттік қой. Ойбай, жынданып қалады екен өзі ше. Нервный екен сәл. Жындан қалмайды. Ойбай, ойбай. Дейді айқайлайды да, короче. Ан жынданып келе жатыр, көрдің ба, короче. Нервный екен иә, көрдің ба? Сразу күліп қала салды, оңбаған десе. Абманчик. Үлгерем ба? Білмеймін. Пока күліп тұр ғой. Жүгіре берсе. Үлгерем ба? Үлгерген прикинь. Мен де. Сен не то жер... Асы келеді анау кезде. Не то жерге үлгергенсің да бірақ. Астың қанында лава. Қызық екен достар мынау ше тоже. Ерекше, ерекше. Арнаға тіркеліп қойыңдар достар. Ешкере, кешкере. Елу мыңға жетпейді. Жоқ, бұл менің основной каналыма кетеді. Основной 500 мың подписчигі бар жаққа кетеді да. Сосын достар миллионға жеткізіп саңдар. Бірінші қыз болайық та миллионға жеткен. А? Қазақтардан миллионға жеткен бірінші қыз болайық та деймін да. Бол. Жеткізіңдер сол үшін. Давай! Аттандық алыш! Деп қазақтар тіркеліп таса. Орыстардан қай жерімізге? Деп қоясың ғой. Йо-майо. Ай, құлайын деп жатырмын ғой. Сенің оян қазақ көріп алған досың ба? Жоқ, мен оян қазақ көрмедім достар. Көрмедім мен. Жалко меня. Көре алмадым. Жәлі. Ля-ля. Көрген адам құсап айтпашы сен. Неғақ Кристина мен сүйісіп жүрміз. Ойбай. Аймаласып жүрді де. Сүйісіп деме. Сол Кристина мен аймаласып жүр. Дұрыс қой енді. Оп. Ойбай. Қайға барамыз, не болып кетті? Қақпасаң е? Соны айтамын, қашыңыз. Артқа барсақ не болады ал? Мынаяқта наны көрсетіп қойыпты ал. Ана жерге. А, міне, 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 міне. Білмеймін, мынаяқтан кіресің кел. Оу. Ешкере. А, мынаны қара, мыстан кемпір ұшайын деп тұр. Біз де ұшамыз. Жарысамыз. Гоу! Мыстан кемпірмен жарысып жүрік. Еше асқабақ жинаймыз. Давай! Дерске қомнау. Надан дерске нәрсе көрмедім мен әлі. Мыстан кемпірден озып кеткенсің ғой. Келе жатыр ма? Сіз келесіз. А, мен қарай алмаймын оған. Менде уақыт жоқ. Мен жай жүріп қалдым. Айырып жатырмын мен. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. А, құлап қалдым. Қалай?
Мен бір телепорттан бірақ шықтым, мынақта рип болып жатыр ғой, короче. Микон күтеміз давай. Мына қызық екен достар, я ерекше көрінер ма? Ал Мико көрсін, Мико көрсін. Ал келді Микоша, үйтіп бүйтіп. Ой, ана елестерге қарамай кетіп барады екен ғой мен жалпы. О, все. Елестерге қарау керек негізі. Жоқ, еліс. Біз өзіміз ананың ішіне кіріп кетеді екенбіз, көрдің бе? Кіріп кетпейміз, анаяқтан өтіп кетіп, мұстанмен атсайын деп тұрып па? Иә, мұстанмен атсамыз. Кена паразам бар ма? Атсатын бірдеңеміз бар ма вообще? О, таяқ, таяқпен атады екенбіз. Хогвартс, Гарри Поттер. Бәрін айтып тұрған соң. Мынау да бір бәле атады екен. Бермейді ғой таяқ. Береді, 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 жүгіре тұр. Бірді бассайшы. Астым бірді. Қазақ тілін таңдағансыз. А! Мына немене? Өлейік құрсын. Өлтір сен мені, лучше айналайын. Мынау қатты жүгіре ма, немене бәле? Жетіп ала береді достар, көрдіңдер ма? Е, қойшы мынадай, мынау нөз әңгіс деген бәле шыға берді, алдың ба? Өлтірші мыстан, айналып бана кетейін. Өлді, өлді, менің мыстаным өліп қалды. Мен мыстан, мен өлтіріп алдым. Че, таста, ей! О, мен біттім, жеңдім. Астында мен тұрмын, аллақай! А, мені бәсе енді бер. Астына түсіп кетесің қызық, ә? Мико төбеде жүгір жүрғаз. Осын үстінде жаңаны төбелесіп еді. Харт. Супер. Кәр біреу бірінші өтіп қойды, ой май, бағандар десеңе. Мынақта мен тұрмын, Мигоған қақтасың, әлі атысып жүр ғой мына көкем. Мынақта жүр ғой. Енді атып жатырмын. Эх. Все, Миго өлтіріп бітті, давай түс. О, міне секіріп түсті. Міне достар, бізде бүгін осындай видео болды, видеомыз ұнады деген ойдамыз. Лайктарыңды басып, арнаға міндетті түрде тіркеліп кетіңдер. Сіздермен болған мен Диди, және қасымда Митаяқ. Всем пока.